For Actors Guild of Nigeria for Northwest, anybody wey we train wey wan join AGN, that's Actors Guild of Nigeria, we go make sure say we give am guarantor form, make their guarantor sign say this ID card, we no dey play with am. Now all of them dey fill their ID card after the training. After they fill the ID card, I say, "Okay, show us the ID card." Say you don collect am. Many of them na Hausa, different tribes join, everywhere full. As everywhere full, I say, "Okay, una don show us. Okay, fine." Before then, AGN Kano muna jinjina wa Emeka Rolls. Makeri Supermarket muna godiya kan aikinka. AGN Kano mu duka nan gidan. Abeg, dey plenty, make I cut am short. Now we wan enter inside office because today we dey pray. After this prayer, we dey open our office. Make I show una. AGN. Progress. AGN. Show must go on. On behalf of the president of the Actors Guild of Nigeria, the president of Actors Guild of Nigeria sent me to tell all of you that Kano is making them proud. Yes. As the vice president of Actors Guild of Nigeria, we commission this office as office of Actors Guild of Nigeria, Kano State Chapter. The next video wey you go watch so na Ruth Wet Care Foundation I invite enter Kano, make she come empower artists wey get other handwork wey need support. AGN Kano muna godiya daga al'umma. Nollywood da Kannywood mu da kanmu ba za. I invite the president, Wealth Care Foundation, make e enter Kano, come do empowerment for our artists, members of Actors Guild of Nigeria, Kano. Wetin you dey see so na outside overflow. Now make I show una inside wey full sotey no space to sit down. See inside, e don full. Now they don dey prepare for the empowerment, and this empowerment, I summarize am, the video too long. They give three people bale of cloth, make they go start their bend down boutique. They come share 5,000 naira to a lot of people. Then some people again, according to their business, they give them 10,000 naira. Then every other person wey just come watch, they give them money for their transport going and coming. Make I show una small. خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعة، 10. الفلوس كامل. ما شاء الله. شكرا كثير. ها؟ Thank you. Wallahi ban taɓa tunanin zan zo nan zan samu wani abu ba. AGN Kano muna jinjina wa Emeka Rolls.